Voikhat zan cu sayapa pakhat nih a rak ka chawnh i thaizing khual kan tlawng la, na ka zul la, zingka tuan tein kan kal te la, rak i tim te law a ka ti. Ei law sia ka ti. Kha lio caan ah khan phaisa fakhat hmanh ka ngei lo. I ka nu cu thil sining cu ka chimh. Ka nu zong cu a phaisa bik cu kan zoh tikah cun fangkhat hmanh a ngei ve lo. A phaisa bik cu a lawng. Sihmanhsehlaw ka nu nih a ka timi cu ka fa zingka tuan tein ka tho lai i do ka cawi lai i cuticun teh na kal ko, nai thawh ko a ka ti. Elaw si ko seh ka ti. A thaizing zingka cu tuan tak in Cawng siamah nu pakhat a rak ra kan inn ah. I cu siamah nu cu zeitindah a ti ti si ahcun ka thinlak ka thinlung ah um thiam loin zeitin dek ka um. Nan inn rak rat hi ka duh tuk. Nan inn rak rat hi ka thinlung ah a rak chuak tuk i cucaah cun nan inn ah ka rak phan i zaangfahnak tein thla rak ka campiak tiah ka nu kha a ti i thongkul a pek. Zaangfahnak tein ka cohlang piak ko tiah a ti i ka nu cu thongkul cu a pek. Ka dawtmi zeidah chim ka duh ti si ahcun nihin ni caan ah Pathian dawtmi fa zumtu kan i ti lio caan ah hin mu a caan ahcun harsatnak, sungh-zatlaknak, puicimhnak kan ton caan a tampi ko. Zumtu ka si ruangah harsatnak ka tong lai lo ti awk kan ṭha lo. Sihmanhsehlaw mu ka dawtmi cu harsatnak kan ton lio caan ah kan Pathian kan zoh bak a si ahcun ai tumcawkmi Pathian, a cawlcangmi Pathian, a nungmi Pathian a si zia kha a langhter ṭhan lengmang. Sihmanhsehlaw zeidah chim ka duh ti si ahcun cu harsatnak a hmemi te, puicimhnak sungzatlaknak a hmemi te kan ton lio caan ah khan Israel miphunpi bangin a vuivaimi si hlah usih ti hi chim ka duh. Zeicahtiah Israel mi cu Pathian nih a dawt tuk hna caah Izipt sal an tannak in luatnak a pek hna. Cu lawng hlah khuaruahhar thil phun zakip in a cawm hna i khuaruahhar thil phun zakip in lam a hruai ko hna. Sihmanhsehlaw a karlak ah an phunzai, an tlokciar, an chim a tam tuk ruangah Kanaan ram, a kamhmi hna ram, thluachuah ram, cawhnuk le khuaihluti luannak ram, ram ṭha ram nuam an phan kho lo. Joshua le Kaleb lawng an phan. Zeidah chim ka duh ka dawtmi nihin ni caan ah hin Pathian nih thluachuah a ngan tukmi an tinhpiakmi, na harsatnak, sungh-zatlak na tonmi, na ṭah ai hramnak, na mitthli vialte hna kha Pathian nih an hmuhpiak dih ko. Cucaah cun pei kha na ngaihchiatnak, kha na saltannak, kha na lungretheihnak khan pei chuah in thluachuah ram ah an tinhpiakmi ram ah an tinhpiakmi hmun ah phakter an duh cu. Cucaah cun ka dawtmi a karlak ah harsatnak hmete na ton zongah vuivai in rak um lai ci. Israel miphunpi bangin thluachuah Kanaan ram a sungmi kan si sual lai.